taram nokjaba loinana panthoi mangang na ikok na khurumjari ngase su mahausagu mayam gidamakta nungairaba phunga wari ama puduna lakjari wari asibu thabirakpana athawu maitei kalengi nungsa maraktani nupi manga khak yamna phajaba ising sabi amagi makhada nok noktana iruzaminari sanathobi kaubi masak matau sabanda watabi mau amana moi nupi mariduda ita aidi arem thoki yum panjarami chahi tara mari tara manga di yum pan thoklaga icha ahum pok thokluraga haujikta masak phajaba pakhang macha macha singse uraga aidi yamna khatning lakle nupa ni na tawri basina nongma nongmagi torabo suman silak manbi kaubi mau amana toraboti masana dum man bata bani kaino ita thai ichari mayam dudi saigrak jing laga lengjum supaga mangak tuna urok malaga khazai son thari raga mabukang leraga mafaigal aniduna matong amate yawdabi as aidi yengba yamna hainadreda nogi nupa do ita thadoi kaubi amana oktaba nupa amata piyu ipam da chakragi do hekthoi agi punsisi man oktaba lam chatpadi yaraga ainadi karigi yari doribano sini hangningdisi nupa khaktana tongnimba kusi tawba yabro angang di moi mamaga mapaga na yukja hausani masa warakpa ngamdaba moida sinaramgi chanabi kaubi mau amana ita aidi atopada yum panba yarida iwa haire yumdang ehatpasu leite yum palakpa chahi ama hairaklasai nongmata wari wadai ningthina saba phau phangde oinaba phangde khangdrada maram atai mayam amasu laikre nungsi kaubi mau amana karigumba aigiso noi marigi adumna ipurebado ngasiso taibangpal sida hingjaramlabadi sana thoibina karino ita gida tamlam liba laibakdo yamna pharaban karigumba aigi wayu thakpasina khara thuna sikraba aidi masak mataw anthokna phajakraba pakhang macha makhalaga doklisinggadabani aigi wadi ita nayum pankrosini kusu kumen sengba pakhang amata tawraga koiraga pat tat khenung sinarba matung thadokna bangam laroi khanglabakan ai maune ado ibung nanga kaina badi ngamloina sosut kapsanaraga loire nupina sumbada pangthadaba nupa malemda laiponte moi mau mangado lang duna iruzari nupida yamna chopa naisemba kauba khadrak amadi moi them haibada mapa laiktraba masak mata wataba pakhang macha ama ising sabi romda magi nusini yokjaba hui ama kau duna changlai laisembado ising sabi romda yenglaga mubi katamda chatkraba jano aigi amubi tobo kana no ising sabi romda langlibasina nupigi makhoni ne karino aina nupigi makho taraga tuga chungsina aisibu nupidi yam chopa nupa kaido oirajala hera natida nupi moisu nupagi khonjal tabada masam yu khalidon nahana khoi ipal tomagi macha nupi tharodo usi angobi manbido ai ubada masamana yu khattana lesi ama pame na o khongi kapado sak phajaba se ya wai dei ma phajaru baina lanbani mathangi mapoktari sakka phajan biran ma aisi lot na khotna bada phi khumaga chatpada awabam oirabani ising jabiram da changloge moi chak chana bala ko singna huigado hatoklaga thoma chathok ka jala khangdi chang yengage naisem bada huidu kau duna changi samda mo manga do ising de iru jaram badagi manbina ngai khoi ta sa hui kauri base nupa na tro mane nupa ni makhol se kaino mana samda hui kauri ba changlar ise ma changlar trikan ka khatlaga phi singse phajana insil hausi nupa haisidi thajaba thambasu amuk yade ikai hangoina hairabada to ageda hairaroi nupa sing sarukpa tare thadoina ita nupi ekhogi marakta oktabi wakhal chenbi leibagum nupa sing dasu oktaba wakhal khanba nupa mayam ama leilini kaino nupi na sunupada sauriyade nupa na sunupida sauriyade aphaba maselna aphaba masel phattaba maselna phattaba masel loina tinaba chanaba janabina ita ada chang isang leibase hana mukta losalukhi selawo thibong lawo nupa go oiram labadi mahau phongtang jingai loina mu chathoki batari ita
Nungsina Chasano ita Nupa Kangnagi Hairadi Chamin Thakminaraga Sakang Makang Nahagadabani Kaino Sana Thoibina Masakdo Hanamtu Yingthukisi Dasa Fazaramadi Pizase Ado Thiramadi Changsang Pamuiko Janabina Ngai Koida Chakpudi Yam Yambani Ado Insang Sidi Yenbi Machado Kakni Kudap na Pai Matungdabaduni Aduna Insang Khara Khaido Hausi Moi Mangado Isingdagi Kakhalaklaga Hiloina Isali Mafi Akangba Loina Hongdokli Somdalay Sembado Huidu Kau Kauduna Amubi Amubi As Machapu Amdai Sida Aina di Somda Huina Machagi Mamalga Loingangna Lorikan Amubina Kurata Magi Nganu Macha Tara Nepal Chathoki Bagi Huina Oni Longni Heaven Kaigumba Huina Pijadi Manu Singani Heaven Aidi Kamaito Waside Korino Korfu Korfang what Bagi Makoltaina E Adela Sibu He Napping out the Nini Is Masakufa the Singide Oh Napi Karagi Makoltaki Vido Moi Mangasi Oide As Masak Singsidi Sabal Singsidi Yingli Makapian Manaitre Karino Isasina Napi Mangasina Kangsing Jingsin Bagum Tori Wasina Som the Moi Manga the Sulai Sembada Udaba Saraga Huran Yinglaga Masamana Singdo Sundok Sana Toibina Pakang Masa Oidinine Aina Hana Koksin Manafani Ibunga Nang Bukai the Walapano Ihe Ibung Hibane Isan Sing Agi Huyama Som the Sensing Kragamankri Nabi Goike Hardy Oidaba Katrakarsu Nangatavan Katrak Wahijava Abamba Nabi Adam Puncture Jack Jarasu Jara Hele Hek Hiding the Dumne Tawatabu Lyra Mini de Kangan Basung Ayadiko Ina Kunba Wata Pada Badam Sagadavani Isagi Lentum Amata later so Labor Sadavayadavani Som the Sanabina Kaina no pass in Naikoyinga no lisiba Oh Sidi Chai Sang Pizabayarani Masak Hide Pazare Pibam Saban Ying Manungare Ida Sanatoy Bikino Paduga Hiradi Amadu de Dorabotni Kaidok Laga Jampuzato Kibabuyari Ibungi Huido Timina se Ado Ibung se Aikogi Manam Dabada Changlakpa Malida Korea Nogi Manam Haiba Nungsina Ibung Aikoi Mapam Sida Jaksana Rambani Adugi Insang Manam Lakra Hangline On Tokni Ikarida Nogi Wataside I Nogi Insang Manamga Namjadiko Ikaya Kaina Yumdan Kibayandiko Mai Butariba Makai Hongdongi Mai Paliba Makai Napi Mangaside Koining Bakoing Amdani Fagita Wanida Aida Somda Insang Manam Lakpaduda Aikoi Amubido Manam Namlaga Junkie Bazatla na Manbina Ibung Sakang Maikang Nakise Jack Sakom Amamamda Jackie Silao Lysemba the Nofetauna Hoyai Ado Noi Mangase Heloigam Oiram Danaba Noshina Ibung Heloi Bujak Tongaga Kanana Tanage Nate Maiga Hogolaga Jack Tong Brava Heloido Isal Noi Heloi Nate Heloi di Taresuni Fare Noi Isacto Satok Lasine Dudi I Noigi Manak Sang Lagiko Jack the Tarsiko Lysemba the Magi or Robomaya the Ulaga Moi Mo Mangagi Manak the Sangli Mau Manga the Lysemba the Loina Nare Moi Taruk to Puna Jack Jamini Lysemba de Yen Tongo Mahido Jackto La the Pasanato Laga Hauna Jari Noxi the Lysemba the Yampam Jana Yang Laga Ibung Hauja Oh Sang Howie Hagitawani Ado How Andana Hybergawi Ado Hangito Benati Ibung Jackdo Kamzai Talaga Ningtina Chow Oh Isa Suwaina them Jagida Yani Hoida Jack Haisidi Kongtrai Jalaga Jandawani I Kongzai Jalaka Sing Hoi Janbiro Ibung Noxi the Lysemba Kongi Kuninda Yang Laga Ibung Ijal Jack the Yarani Bookse Bictale Ibung Jack Yam Lady Ado Ibungi Kuningsdo Yam Nale Moi Mari the Nusi the Sasat Yengi Manbina Karino
Mawali tabagi mapita kai wari taramaka hausi haudolok liba wari sina karino. Moi mari duwa amata ngangde chak singdo tamin tamina charaga nungsiga laisembaga na sanariba wari do tamina tai. Sana thoibido ingkholgi insang napi singdo ising China. Aikhoigi hangoigi saban manba ipureibodo phamungda tuma leiba sala. Apumba mandamduga kadaga sangdok tali. Angang singsu ipamda loina thamkhre. Ngasai ki pakhangdo tok launa pharaga leksilaga loire. Sak phajaba ikhoina tawbadi masak phajatawri ni hairaga wala sinakradawna. Maming leifam haire nungsiga wari sabada loina khangore. Ising sabiduda idomta khara toina chataba yadre. Sana thoibigi nupa samudo imungda kana tumli. Manbido magi nupa ka khatnari. Laibak thibadi laikai amada manaba ming leibado manbigi laikai desu leiri. Manbigi nupa su samu kaurami. Sana thoibigi nupa samuga masak su hafet adum manai haiduna. Manbigi nupa do laikai mina samu macha kaubiba oigadoini. Manbina samu machada. Nangso sana thoibigi nupaga paraga ne samuga ngauduna leigi hairabadi aisu angang ama pharaga dok lekhidoini. Manbigi nupa samu machana. Kari kaladigi angang phadaiba. Manbe karan torangi thabak tawganuko. Chakhumda kari walage. Nang na angang pharaga lalondoido. Hera mi lalonba kaidana. Kari na masigi nupa sibo sonogo surazalo. He angang phaba haidi angang pakhang macha ama koinaraga yumpan kisani haibani. Nang di wakhal ka yam hunglamni janindana. Afaba amata di tinadrabanina. Lamsa sajat luna lalini hanangse. Yum sida laiba ahal lamar sing sida usitribra hanangisa. Yum sida kari pendaba awat palaibagina. Nang lesabi sarakliba sa. Ta samuna nupi amagi nupa oiraga wakhal khajik thawak tandaba. Nang nupa ama oiraga namit chupa ngawdana phaidana leiraga aina karida nungaiba pusirol phanggadoino. Aina nangonda yum parakliba sa nangga leiminage nangi thawgal tawge. Nang bulai oina lachage na ima ipa yum sagai khul thadok laglibani. Ado aina yum sida leiraba matung itomta naitom panghingda hinggadaba oirabadi ai lamlaki sanati matom panghingda hingba sado natti. Manbi madu nangna phajana haigadabani. Nangi wahodokuna ai madudagi saukhibani. Yumgi nipa khaktana nupida takani tamgani haiba leitabani. Nong mata nangna ingonda isau langba khatnaba hauba natana aibu napureba amani haiduna wakhal themjinaba hotnakhibra. Wari amata wakhal dana sakhibra ingonda. Aibu angau aphaigum chaiba lawba khakni nangna ingonda. Maram mayamsina aikhoi anigi yumba lon kaithahanbani. Itei inau oibagi mari lapna hanbani. Yaroine leisaringida chalakpa lamchatnabu kayam natai janegi. Ta samudi kayam pharakpa mino. Ai oktabaduna nine oktabi nang lauribasa. Sana thoibido ingkholgi thabak loiraga tholakpada magi nupa samudo mangolda famlaga. Numidangdi kari insang thongdori sana. Samu macha thongge. Kana asamda chatpaga yaurubagine. Nangna samu macha lauribadubo. Khangsinadaba tawranu tayai. Tayaina yu adom thaklaga leigadoi oiradi ayamda hankrage. Sana ai koksi puba waine. Nungaibagi thakpa natrene aina thakliba yuse. Kari nungaitaba leibagino tayaina yu adom thaklibadubo. Sana nang aigi awabuse khangdaba oire haujikso. Ai yu thaktradi sorfawba ningthina honba ngamdene. Yu thaklagane haksang khara kanbagum tawribase. Tayai nangdi phagi yam taina. Chahi ama hairakle nangi yum palminaraklibase. Adubu yu thaktaba numit amata leite. Wari sanabagi matam mikup amata phangde. Karino sana nangna wari saraktana kari khumo haino neina. Wari di suksa saraktana wari sabi matam phangdi. Karan ingang hingang ladana ba tut. Sana thoibido matomta. Hoida pakhang majatuda kok hek chensilaga angang ku tra amukta pokthok nungaina leirura loire. Mastumana thokpa tawsana aisu ai kusi. Khangdada isa se leisaringai dei adum khalakpanina pangkhatta adum khaningi. Thadoisu leisembagi wakhanda langsak sakna chakna. Yumdai phi illa thokraga ma he ubaga lakthokla loire. Mana pakhang sa sadana matu koibudi yaraga aina chak thonga leyu hairo.
ꯃꯥꯅ ꯃꯇꯨ ꯀꯣꯏꯕ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ 이와가 ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯤ ꯊꯤꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯉ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯈꯪꯗꯣ ꯑꯩꯒ ꯀꯣꯏꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯣ ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯕꯥꯖꯤ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯀꯧꯏ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒ ꯈꯪꯅꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯒꯨꯝꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯑꯩꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗ ꯃꯣꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯧꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏ ꯈꯠꯂꯤꯀꯣ ꯃꯆꯥ ꯃꯋꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯊꯛ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯨꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯂꯩ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯪꯍꯧꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥꯅꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯕꯨꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯅꯕꯨꯗꯤ ꯐꯔꯕꯅꯤ 이베마 ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯄꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯨ ꯅꯀꯨ ꯅꯅꯦꯝꯗꯒꯗꯤ ꯈꯪꯍꯜꯂꯍꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯆꯥꯅꯕꯤꯁꯨ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗ ꯉꯥꯎꯖꯔꯤ ꯆꯥꯅꯕꯤꯗꯣ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯀꯥꯎꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ 이와ꯒꯤ ꯁꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ 이와가 ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯕꯅ ꯐꯔꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯀꯥꯎꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯤꯔꯒ ꯊꯝꯂꯝꯗꯧꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯇꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯍꯪꯂꯒ ꯃꯥꯒ ꯆꯠꯂꯒ ꯎꯅꯔꯨꯕꯅ ꯐꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯒ ꯍꯨꯏ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯔꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯏꯇꯥꯎꯕꯤ ꯄꯥꯝꯃꯣꯏꯅꯦꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯨꯏꯕꯤꯗꯣ ꯆꯥꯕ꯭ꯔꯁꯨ ꯆꯥꯍꯧꯗ ꯌꯣꯟꯕ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯣꯜꯍꯧꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯍꯨꯏꯗꯣ ꯊꯤꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔ ꯀꯣꯏꯒꯦ ꯂꯩꯐꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯁꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯇꯤꯟꯒ ꯑꯣꯔ ꯇꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯇꯤꯟ ꯇꯥꯏꯌꯦꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯃꯣꯠꯄ꯭ꯔꯣ 이따오비 ꯅꯪꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯪꯉꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯎꯕꯗ ꯇꯤꯟ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯤꯟ ꯌꯣꯠꯄꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯂꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯍꯨꯏ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯁꯤ 이해 ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯥꯅꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦꯅꯦ ꯍꯨꯏ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯨꯏ ꯊꯧꯔꯨꯒꯦ 이붕어 ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ 이붕어 ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎꯕꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯤ ꯈꯨꯝꯕꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯒꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯈꯨꯈꯨꯝ ꯂꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯅꯁꯛꯇꯨꯒ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯁ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗꯅ ꯍꯥꯎ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕ ꯃꯁꯛꯁꯤꯒ ꯏꯁ ꯅꯇꯨꯡꯗꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯀꯦ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯈꯨꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯍꯩ ꯅꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯨꯏꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯉꯥꯅꯨ ꯃꯆꯥ 15 ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯥꯅꯨꯗꯣ ꯇꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯌꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤꯀꯣ ꯁꯟ ꯁꯦꯟꯕꯗꯧꯅ ꯁꯦꯟꯒꯗꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯍꯨꯏ ꯂꯣꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯈꯛꯂꯣ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯔ ꯆꯥꯗꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯟꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯔꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯈꯛꯂꯣ ꯂꯨꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯌꯦꯟ ꯉꯥꯅꯨ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝ ꯑꯃ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯇꯕꯗꯧꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯏꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯣ ꯍꯩ ꯅꯪ ꯆꯩꯁꯨꯁꯤꯅ ꯀꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯎꯔꯥ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯅꯪ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯐꯔꯛ ꯑꯃ ꯏꯐꯨ ꯐꯨꯔꯗꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯟ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯥꯅꯨ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤꯁꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯈꯠꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯨꯏꯅ ꯉꯥꯅꯨ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯉꯥꯅꯨ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯏꯌꯦꯕꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯨꯔꯛꯎꯔꯥ ꯐꯨꯔꯛꯎꯅꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯩꯌꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯕ ꯀꯀꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯤ ꯆꯩꯁꯨꯁꯤꯅ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯗ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯆꯩꯁꯨꯁꯤꯅ ꯂꯥꯃꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯄꯥꯛꯊꯧ
Moi anido sat launa pakthabaga arapada nupi amana. Karino masigi tomalaba huran basina angang singsia tawri basina. Yen nganu huran base. Haujikti huran bagi mahi phangkhrene. Yen nganu kase sanggu loredana. Kanade angang ani sigi misangdum changluge. Somda lokhoiga tomal ke do chaishudo kana munari leisembana. Idawbe chaishudo mulaga thude. Ado kut kadi tharu laklunuko amuk sidokraga hanubido aingonda legi nang lakani. Lokhoina. Idaw masigi hanubase masakaline chaishu se munba ngamdrene. Noi ani gisi ai hanure kaina kida sari natro ha san gaida phobot kun haplaga chingba ngamliba aingonda bo hera noi ani ngasidi phuramdana haloi he nupi du satlauna jangli hai apang ani mi khatna babo adumaina khatna braha noi ani chelo aduga hanubasina tana halo damal du nupi du satlauna leithori ibesa kari no ne isa nupagi nupi sina ai gi misang changi de haidradana mi gi misang ga changli basina yare lambi lamjau sida yamna lemdi hanuba yumna thuna chang hera imawi besa tombaga nangana aisi noi gi nganu yen hurale haibagi wakhalda adum leikreda nangi mangki banganu yen dudi leishembagi huina sathokraga moi ani di cheng khrabra somda leisembaga lukhoiga do maunupi manga du gi lekai la silakle lukhoina idawbe moi gi lekai sidane ba nangi hui mangkhrido idaw nanga ega ngasai kari wari sanakige nang loi kawrabo idaw aisi sawri loi kawgon mani hanu waduna loina kawhankhre ado idaw nangi hui dubu swai lekai da macha ga boxing khraba jalo hui leba mafam sing changa hangshira leisemba du matomta oh lukhoi koksi sizinaraga fajabi manga do thengnabaga wahorage khoine phaini da ada huina khora senthuraklisi masida hana changurasi somdadi huina senthuraklliba yumdagi yumbodudi sanathoi yum oiramle sanathoi bido thongalamda kanna senthuri as masigi huina singsidiba noi singsido selamnaga ising sabiramda chatluge tawbani ne noi bu yunga budu theinaradi khang yokhiba tari ne Sanathoi bina huinaw singdo chay ama pairaga seset kalaga tanjali aduga sanathoi bida thongalomda hafe satlauna amuksu yenglaga as samna kase amata se maudre kamai tawni sidi aiga koinaga daba angang sidi thongal yosilakle magi se aise hekta thirakla magi tawrisi ngasi ko hekta phani ko mase masak se kotnung sisi aidip amana lori de tawrisi Leisembaga lukhoi gado sanathoi bigi manakta prabhav sanglei sanathoi bido wa amata ngangde ising sabi romda tamina prabhav sakhi leisemba so hekta inaki lukhoi su ingangakna leisembagi matung ine ising sabi manakta ni leisembaga sanathoi biga phamlaga wari sari bado leisemba na lukhoi da idawbe nang hui amta thibiro soba is hui di nangi nupi gi yumanakta lehorga phare noi koina bai wari shawro ai hui thiba chale leisembaga sanathoi biga wari saraga family bado phana kuiri khangde kai haidine cha ai di hui thiba lakchaban nangi hui do phangdrabati ai se nayumda pujaro ibong ahoin ki raisa adade hausigomba chelasi ai di ibung hek ubaga ibung bu pharaga leislage khankhre hoi phao yai ado nangna do ang phajaido kai gi noicha khangdi ibong ekhoi mana ai miron bada bi masak phajaba yamna yengki hai adui oini o hoi miroligan phajaba pot nungsiba leinam namba yam phai hai ado iso phajai hai aroidro ibong phajaba ine aina phadai se somda lokhoi de ipang pangna sanathoi bigi yamda hoi thiba changlakle ada lei hui bi se itaw bi ko iram tai itaw bi hui bi do mani ado macha asidi othok na thuna poklaga othok thuna chawkhreda yunga bani pa ama imung dagi thorakline ai chelo bana phani masidi samda samudu lo khoide yenglaga kanana ada ingonda kini yenglaga sengkhrise kari man hojik hairambado yunga ba haibani aduga mana sida changlam lisi hui huran balak ibajala kadai ai chaido hekta tanaraga yeirake
yu thaktraba ibu yu ngawba kaina Samudana lukhoi tanakre lukhoi sulai sembagi manak lomda hotana chenkre Samuda lukhoi thirakpada laisembaga Sanathoibiga ising chabi torbanda famlaga nungsi wari chikthanaramada ure Samuda chaidu pairaga moi anigi matungdagi Sanathoibia laisembada Samuda tapna yenglaga ichal noibaji na kauri Sanathoibido Samuda satlauna yenglaga is ta Samu nangdi mafam sida karam haina laiba angang si natro nang ni heng panbada ha hai bungo ai sei nupi sigi mapanate nupi sigi nupani career isal se maun heba hai isal kaina namagu bisida angang ama somda chenkibado kadom lorki as wari tawi mahutta ngasaina chenjaramgadabani Samuda wangangde magi chaiduna Sanathoibida sesat kanthari Sanathoibido wawa kapkhalei laisembado hotana chelei Sanathoibigi thaudokto Samuna tumina loisheli lekai khangande adubu Samuda de thaudokduna wakhal tahalaba male yu thakningba sumphau phaukhidre maramde Sanathoibina nupa koirakpagi maram sandokna dakrudrabasu Samude maduna wakhal tajare Samu khaptanate wakhal taribado Sanathoibiga Samuga makhoi ani wakhal puna taminabani laisembado lukhoiga punna thamoi kaiminari lukhoina laisembada ida nangna khangnaba nupiduna karamano aduga unari sina atopra nangi wari se ai kok ngawre ado ngawbesan sirubade halakli se yam pharabani da ikhoini ida nupi mari dusu ngawgal to iram dujalo ai moi le kai de setlare kire masigi thabak se pothabana farani as ado phajaba masakto wainu manbadu leido amukhreda Somda moina pi marido ising sabi iruzafamda puli chanabina ita Sanathoibido mapamdaga sakhrajalo tholakhidaba kuire ta Samuga khana chainari jalo nungsina kaino madi soidana tarongadaba male ado namai sing khudingi aikhoi manga ising saibida chak chanabani ma laktabadi yaro manbina laktra sanuda nupa amada nupi mari lesinba yabasunate thadoina kaino aise angangdugi matang oiradi aidi kemta khangdre he aigi wakhal khangan ba yaba nate lonna phagadabani angangdu nungsina itasa pakhang macha do aingonda piro noigidi pharasu phatrabasu noigi nupa leinari bangaktani aidi itomta hinglibani moi ahum da nungsigi wadu tabada moi ahum wa khane chanabina phari ita adudi laklibana maising na mesida aikhoi chak chana doisida pakhangdudi aikhoigi manakta kamaina kaugani manbina marai lakchani namai sing khudingi ising saibida aikhoi pulli khangkhrabani ma nungsidi leisemba magi oiba phanglani na harau charami adubu nupi ahumdudi mamon ising singri manbina matomta piroida adu phajaba pakhangdubu karigi aina mulloidoiba pharaga laudoini thadoi su khali pakhang masada ubada aise mauni haiba hekta kauba khutagi manghanba yaba nate pakhangdo chanabi su laisemba bu pharage khali ising saibi romda lakpada laisemba da makokda phi kupsilaga pharaduni di hekta ma khaktani aina pamise laisingi khali se kharangam badabani hojikti nungsina somda pukchel chawba ita ahumna ngasidi aigi awaba masak khangbiduna laisembada aingonda pirare moi ahumgi laman ton sele laisembaga leiminaraba matung moi ahumgi masak phajaba pakhang laisembada thialaka loire somda lukhoiga laisembaga do hui thiba amuk lakle lukhoina oh ita bagi wari sidi mai tarine nupi mangana nangona ngawriba ita adude isu sak phajaramadi hingba yang wani ni ko kabak kabak phajaba sifauba mai khumlaga chatlibani ai nang sodum phajaida phibam saban kauna yen manbagi wani tawi aine khalisa moi mari dogi marakta amadi chingagi khale phajaba loi manabanina ama hekta phanga yari da itaw leisemba nangna nupi amakha aduga ina nupi ahum laudoiba yai kaisu kaide angam bani lao ising jabi lamda chalasiko Samugi yumdani Sanathoibina Samuda tada
ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯤ ꯐꯨꯕꯤꯔꯨꯅꯨꯀꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯋꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯕꯨꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯏꯪ ꯇꯞꯆꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯗꯤ ꯃꯋꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎ ꯐꯨꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞ ꯇꯥꯈꯩ ꯐꯨꯊꯔꯝꯃꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯔꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯕ ꯋꯥꯠꯄꯁꯤꯡ ꯂꯝꯗꯅꯔꯛꯇꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯅꯕ ꯃꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯌꯥ ꯂꯥꯡꯗꯅ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯁꯨ ꯀꯣꯔꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯇꯛꯂꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗ ꯑꯁ ꯃꯁꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯐꯖꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎꯕꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯅꯤ ꯂꯧꯗꯅ ꯑꯅꯤ ꯌꯦꯟꯅꯔꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎꯕꯤ ꯅꯪ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯂꯧꯖꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯒ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯛ ꯐꯖꯔꯨꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ ꯐꯖꯕꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯔꯣꯟꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯗꯧꯔꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯁꯛ ꯈꯨꯐꯖꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯜꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯕꯨ ꯁꯛ ꯀꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯒꯦ ꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯀꯣꯔꯐꯨ ꯃꯩꯗꯥ ꯇꯥꯔꯗꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕꯤꯅ ꯍꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯥꯗꯥꯁꯨ ꯀꯣꯔꯐꯨ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯥꯗꯥ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯏꯕꯨꯡꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯁꯦ ꯀꯣꯔꯐꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯎꯏꯌꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯖꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯏꯕꯨꯡ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯁꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯗꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯐꯖꯃꯜꯂꯁꯨ ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯂꯧꯈꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯍꯣꯠꯇꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯣ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯧ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯥꯃꯨꯗꯣ ꯆꯩꯁꯥꯡ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯇꯥꯅꯔꯛꯏ ꯁꯥꯃꯨꯗꯣ ꯆꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯤꯃꯗꯤ ꯄꯨꯖꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯞ ꯇꯥꯈꯩ ꯐꯨꯒꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯒꯨꯟꯗꯥꯅꯤ ꯃꯋꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯗꯧꯔꯤꯕ ꯆꯦꯜꯂꯨ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯤꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯅ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯧ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯣꯠꯇꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯈꯠꯄꯤ ꯃꯧ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯕꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧꯁꯤꯡꯅ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯗꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯧ ꯃꯔꯤꯗꯣ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ